Ma lega mina ka ei taha, aga kui on niimoodi ette nähtud, et talgute puhul ma valan välja, nüüd sesse me nii pikalt õiendame selle tühja asja ümber. Mina pole sõnagi öelnud, sina räägid kogu aeg päeval. Nii. Noh, kuule. Ole terved. Ma võtan nii kallis tervist. Kuule, ära jäända, ma süün praegu. Aita ikka on nasti rohuks hea. Ta on iga väga head. Mul üks tuttav šamaan ütles, et ainukene rohi, mis siin ilmas aitab, see on ikkagi valge viin.